Bıt, bıt başdı hani qabun. Çışın hıtaş, xor-xoradaş. Xəbəni heç kum toradaş. Kum əsirdaş, kum soradaş. Başdı hani şini qabun. Bıt başdı hani qabun. Vaşaşomiş bedaş həmüş. Işdı kumanday mütəy püş. Çok ne egniş tıbırış, bıva başdı coni gıbun, bıt, bıt başdı hani gıbun. Mandani bu lıvı hına, atrofu ba volu rına, tani olat pina pina, ba pinayna tani gıbun, bıt başdı hani gıbun. Zındaniş gıhar dardı, زندانش گامی ساردی والا فرنی چماردی باشت هانی گونی غبون بود بود باشت هانی غبون چکو هتش هیچ خبنی خبنی که دارد سبنی نه کمه هیست نه کبنی جون بنات سونی غبون بود Bıt başdı hani qabun. Bıt başdı hani qabun.